Shv̀ngkà tìyø lvmàng svng vtashìnøng we vnvm vchvngrì shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 44 ciq kèní 51 ciq vdùng taqkèní íe. Yesu nø gø̀nshaq zidòng í we, ngà svng dèzv́r dakngà pè Vpèí zvmaq nò gǿ wa mø̀í nìnø ngà yv́ng svng kagǿ gø di mvlúnshì. Ngà yv́ng di ra gǿ svng nø lv̀ngdø̀m ni taq ngàí dvzunlv́m íe. Kàshvtuqshúrì kàru taq angmaq shvngbe nø Gvrayí shvngøtshaq í longe wa nø vrū yà ngà. Vpè kèní tá lú nò nø cv̄nshì lú nò gǿ vrv̀m nø ngà yv́ng svng di rae. Gvray yv́ng kèní di daqì pè a ngí wa mø̀í nìnø Vpè svng yà ngò we tiq gǿ gø màvl. Ngàí nø Vpè svng vyv́ngshaq íe. Ngàí kàdø̀ng v̄la nìni ngà svng kv́m gǿ ang nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúne. Ngà nø gø̀nshaq zidòng ǿngàe. Namaq nvkup nvkàng maq nø rvgaq mvgùng móngø mana zidòng v̄m nìgø wedøni shì yà ngì. Muqlàng kèní la daqà we zidòng v̄m gǿ mv̀ng nø mvshì long. Ngà nø muqlàng kèní la daqà we cúnshì we zidòng lòng ǿngàe. Zidòng yalòng v́m bǿò gǿ nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe. Vrá rvgaq tø̀m vsvng gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m dvpvt ngàí zílv́m zidòng nø ngà sha íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt Gvray mòngsvròng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.